Professor Sam Ongeri nigo agenderere kumwakira ekokom omuwaziri omukorobo barindi boime Dr. Fred Okengo Matiangi koligia ekerogo kyuborai bwense kego chikuika 2027 Kenya na kura igo ego kura na mumranare ga ne aro tokire urugusi nyasa ka chire kuba ubuga pia sekesa kwake ke mwanje bo kiagera onye nyasa gwa chire ku rutirenge tekyo yo mogata ma oso moko bwata yesami na mabokabiri Umroe Matiangi bia okwanwa oitabirwe anchebno mukaka bweli roba abondo oche nanchi na onde tochikuchabu aindo chikucha uchabu bima yesu separa ngabala mbwati kuna achiro mogoti anyo kucharo na ni mo kucharo go ntra mocheronde ekiagera obugambi obukurigiwo egero yeretie na gokora Kenya nga amara chakire na amara ina bara ugusi mwanjira amara ya ugusi wana tu abantu twatebere tari ndu areta Matiangi abantu bareta Matiangi na bara bakuru Chinese bari babasaruto utuno monte motili sana ndo mwene Chinese nera ya morobia bakaga chikurgira ira wana watebere nga Matiangi mwali wanja twasito sukele tatana na Matiangi tosa lakini wana ndamwa munero njini mingi na kwa chikula chikoko ngode on tegarde ngende ndamwa munero ekara Matiangi akwaniru na anda abantu bande bayimukiri lakini kwa nyoranga njini akara wateni anda kwa nyoranga mwana mumrobi no nero teni mwana yori bintu byakore ya sauti anda abantu bayimukire bachiri bari kiri maraga na yinjwa maraga ta kobe chibu chas mwa mamaete mwana wa Jakaru murisime kanisa na basoga kara tomo sabere ara ndiye nchi yesa anataka ndako tumukarate egara atire Matiangi ya ndako tumotwe okolo kwa sababu tuna barusi